Baya bro, sini jutun slay komjurung ka singkesen goshmani. Success manane lama angka jutun slay dewaisya sengamna chesta kaipinani. Hai kranyani aba Thomas Albus Edison hai. Karen bal abiskar khainai Thomas Albus Edison abno bo 1000 bar chesta khaiman pore success khlai manka. Able chaimanna bayabrok norok Karen bal snamnai Thomas Albus Edison che sikang puila snamu hunai. Bayabrok Thomas Albus Edison no jerai furu buibono kobor che hunai hunbayo. Bayabrok Thomas Albus Edison jerai furu togrongno naisigi naikya togrongno bo naisigi kuk chamane nukha haike bo wansuka togrok birinani bagi kuk se chanabla hunai. Haike bo ulo akuk rokno jama ke khalai tonane chengkha tei bo bini akuk rokno goli riwinai gura gura ke bini dolno bo khoroksa bini dolno kharwi ririkha tei bo ambai chesta khlainai kya akuk rokno chaman pore borok birui daman hunui aboni ulo hunke bini dol bemar manjogi paikya tei haike bo bela ke hunjangnabo nangkha tei bayabrok Thomas Albus Edison school furu bahaino bini brain belano kaham tongoi tongmani tei bo class rogo bo bini teacher rokni kogrokno kaham ke wansugui khnai manya tam hanke bo bini bono wansugui kmajak tei aboni bagui Thomas Albus Edison no school ni bhorti khlai rohjakha haike ulo Thomas Albus Edison no bini ama nogono porirnani chengkha Thomas Albus Edison belaino kom thuo tei bo 15 বছরনি বয়সনো kaisa प्रयोगशाला sramai paikha tei bo abini प्रयोगशाला sramani aboni bo research khainarok chengkha tei bono chraifru cover boni hinjago tei bo bini wansukma kelagjak aboni bagi bui bono cover haike nugo tei bo 1000 bar chesta khaiman pore bo abiskar khlai kibika Karen balno tei bayabrok o dunia no Karen bal baikhe hor no sal khlai tonai ririkha aboni bagi sing salo somai kebang mani tongo thangnani pornani aptiro bayabrok Thomas Albus Edison Karen bal no karibo bote ba abiskar khlai kya chalchitra telegram microphone apti hairok aboni baganya bono tabok sara dunia ni borok bono intelligent genius ne mani jago Thomas Albus Edison ni jabardast samo wanama singche samoni bagai bo tabok bini bayabrok kabangma baikhe bini friend baikhe bo gdalcha tei bo 1921 jepro bo thei payo apro bono borom diman bagai pura americano jung salaijak haike bayabrok tinen bagai an video asna ungstung tei nor tebo katal videos nanya musung kangke ano channel please subscribe khadi hamba jero dol dogno